What can CITE do for you? The Center for Innovation and Technology offers a business opportunity to engage directly with your market online. We also offer media training workshops, live streaming, documentary production, and events management. For more information, visit our website and social media platforms. Don't forget to like, comment, and share. With CITE, you'll never miss a thing. It's a very good morning to you. Welcome to Asake Online. My name is Zenzele Ndebele, and this is the Breakfast Club. Today in our program, we'll be talking or discussing about a very interesting issue, at the same time sensitive. We are talking about the issue of dissidents and the 5th Brigade. A few days ago, we had one of those rare, should I say, unusual moments where one of the former dissidents decided to accompany us to his operational area. This man is known as, he was known back then as Mbulali Nare, and he decided to go with us eMatopo, at Dula area, where he used to operate, to talk to the villagers and also get the stories about what was happening in that area. But one of the reasons why we went with him was to identify a grave where two of these comrades were buried. These comrades actually accidentally discharged the weapon and they killed themselves. And what was interesting when I talked to him, he said one of the guys who killed himself in this accident was from Hurungwe. And I insisted and asked him whether there were any dissidents who were from Mashonaland, and he said yes, there were a number of them. This was for the first time where I actually encountered stories where he told me that there were dissidents from Mashonaland, because the narrative that we've always been told was that dissidents were from Matabeleland. And this story for me is quite interesting because it gives us an angle that we had not known for a long time, or that we have not known that there were actually dissidents from Mashonaland, meaning dissidents were all over, coming from different areas of the country. But what was interesting as well for him when we visited the area was that many of the villagers were happy to see him. I would have expected that people would have frowned at him, tried to beat him up, or accuse him of many other things. But they really excited to see him. They talked about stories, and some of the people actually thanked him for protecting them against the 5th Brigade. So this is quite a unique, very interesting story. I don't know even how to interpret it, but I find it quite strange what we witnessed when we visited Dula area with this former dissident. Okwenzakala lapha ngo-1982 ngoDisemba, kulamadoda esasisonke abafowethu abanye esasisonke sasibizwa ama-dissident sonke. Amadoda la kuthi sasisesigabeni sonke khona, abanye sasikweminye imizi, bona bazokuba khonapha bengu-2. Ekubeni kwabo lapha bengu-2, omunye wayethwele umbhobho olelontsha, wayehlezi khona benhlezi khona, wayethwele umbhobho olelontsha. Umbhobho lwana olelontsha uyafakwa ilokhuzeni i-dumb blade, kuthiwa i-dumb blade. So yena kwakule normal phakathi. Ukuthi wenza njani khona abalama angeke ngibekwazi umuntu wasitshiyayo singakwazi ukuthi kwahamba njani. Wasike watrigger umbhobho lwana, wachaya ilokuzeni yablasta yabhokoza umduli lo. Ilokuzeni ilokuzeni ama-splint amaningi nahla amchaya ikhanda vele sasidobha amaphisi indawanyana yonke le amaphisi ekhanda lakhe. Omunye wayelaye uthi samdobhe egiqika nje la khona apha kusiyemi egiqika lesiyale lale kusemnyango ngale. Undoda lo owayethwele umbhobho lo i-anti-tank le owawule anti-tank le wayethiwa nguSilence, ibizo elisebenzisa khona apha elempini. Elakhe lekhaya nguNtubeni, nyamazi sibili ngibona kwazi esibhula. So ujalo sathi sifika lapha yena vele sathi sathola enesethule kodwa lokho eyamile lo ephethe lo mbhobho wakhe khona lwana omunye giqikale. Into esayenzayo safika saqala samelela lwana, sazama ukuthi singamenzani kwasehlula, wasithiya khona bundoda lwa bonke bahle basithiya. So esakwenza sesicela abadala esigabeni khona, sabacela nje abantu abadala ukuthi Sokulomonakalo njalo abekhaya lapha vele bonke bavele sebebalekile. So lapha abantu ababelapha akula muntu walimalayo? Kwalimala unkazana owatshaya walimala umunwe, kutsho ukuthi wayephakathi ekhishini la, ngoba safika kuyiziplinta ukuthi zingaselaphawa ziyilokhu zingumduli lo. So wayelimele umunwe kanje, wawuqumekile umunwe lwana baba Moyo? Yeah. Wawuqumekile phela. So wayequmeka umunwe. Vele thina lo unkazana zange sambona, ngoyena wahle waphaphatheka waze wakuwa esilobini khonale. So esakwenzayo thina sebesithile bonke, sabathatha amadoda la sesilezakhamuzi sezibuyile zasincedisa, sababeka ngamuva kwentaba le, ngabantu abangamuva kwentaba le. So lo omunye wesi-2 wayevela? Owesi-2 wayevele Urungwe, wayethiwa nguChris ibizo lakhe lempini, wayevele Urungwe. Ukuthi hayi ibizo lakhe lamaqiniso hayi ngingaqamba amanga ukuthi ngathi wayethiwa ngubani, but endeshuwa ukuthi nxa singakulandelela ngamarekhodi akhona engxenye nxa singabona lo ndodana lo uNdeve engangasincedisa. Yiyo ngesishonene ngumzipra kodwa. Yeah. So ngesikhathi sakhona lali labo abaningi kangakanani ababevele eMashonaland ababangama-distance? Bakhona sibili, ngoba abanye babekhona ekwenzeni ezabonkayi izinto babekhona sibili. Omunye ngibona ngandoda wakhona kade esuyinduna kiwo esasilaye eMidlands la. Kwakuhlanganisa nje wonke umuntu welizwe leleli ngomhlobo, ungakhethi ukuthi umhlobo bani, kusiya ngokuthi umumo wakhona yena umphathe okufanana lathi esasisegangeni, sasiba sonke. So lina ngesifiso senu besifuna befisa ukuthi abantu laba nje babelapha sekulama-process okuthi abantu bayakhithwa bebekwe, belifisa ukuthi na kwenziweni ngabantu laba? Mina isifiso sami ukuthi isizwe ngezihlobo zabo ikakhulu, ngibona ngani nxa kungakhulunywa kumbe sokubonakele ukuthi njengoba ngisitsho ukuthi omunye ngowangaphi omunye ngowangaphi. So okulula kimi engazi izihlobo zakhe, engazi abazali bakhe ngowala lwana, hayi ngaqamba amanga. Engxenye kungenzakala ukuthi bona khona ngale bebekwazi wayengumngani vele, babefika loba bekuthi beku-army babehamba besiyafika bonke ngibo kalwana. So engxenye bangabakwazi abadala abangikhona ukuthi angabe ngowako wayengubani ibizo lakhe kodwa engowe Urungwe. So mina ngifisa ukuthi abantu laba kuye ngabazali bakhona abasebeleminyaka engaka begcina into enjalo, ukuthi bona bathi kwenziweni, bangancediswa njani, bafisa bekhitshwe, bafisa bagcinwe kutsha bekhona phana, kuhlonitshwe ukuba khona kwabo khona phana. Bona yibo abakwaziyo ngesiko labo, yibo abantu abazi amasiko la. Thina hayi asazi lutho, njalo ngeke siphawule lutho, kodwa sifuna uhulumende ingenele incedise abantu bala abagcine abantu laba okwendle okwesikhathi eside kangaka, njalo bebagcina bephakathi kwembhobho laba abantu bebephila phakathi kwembhobho labo, benthwele umbhobho, isithe esidinga mina sithwele umbhobho, bona bebephakathi laphakathi. Akule kade ngingathi ngiyakufuna kuyale, akulo kade kungathi lwana uyakufuna akuyale, isakhamuzi besinguvuma zonke. So yingabantu abafanele bancediswe, abanye bakhona bayizilima, njengoba umbona umdala uMoyo nje lo isilima ngalowo mumo. So engikufisayo ukuthi uhulumende ingenele incedise abantu abanjengalabo, baningi. So engakubuza lapha ukuthi wena ngesikhathi seneso wawunguwe onganuphethe indawo leyi, lali baningi okunganani esigabeni lesi? Lapha kuthi vele thina inamba yethu sibili yama nge-60 esasilapha, azange sadlula i-60, saba ngu-60, saba ngu-65, azange sadlula khonapho. And you were the largest group eZimbabwe? Inamba yethu esasiyiyo yona. Okwayenza la thanda kakhulu ngapha kwakuyini? Okwenza sathanda ngapha, ngingazake ngithi sathanda, kutsho ukuthi isiphatho sabadala bala baphangisa ukuzwisisa umumo wangikhona. Loba ngangifika nginje ngizihambela ngingalalutho, mina ngiqalisa ukuhamba khona abangingalalutho khona, kodwa abadala ngangifika ngibatshela ngomumo wami ukuthi mina ngilimbona nginje bengisesisotsheni, ngibalekile esisotsheni, ngiqalisa ukudingwa ngisesisotsheni ngiye kithi kulivi, ngaqala ukudingwa. Ukuthi nxa sengibuya kithi ngingasavunyelwa, nxa ngisiza ngapho usiza eMatabeleland wawuthi uya kuma-operation. Vele siqala ukubizwa ama-dissident siku-army. So yikho into yakhona ungathi sathanda, hayi, isiphatho sabadala bala yiso esenza lathi saba ngabantu lesifiso sokuthi ngabantu esingabalabo, sisukele kubo sisenze sabe sikwenza, sibhoda ebadaleni bona babakhona ngokuzwisisa kwabo umumo wabo wakhona nalowo. Ayisukuthi kumbe lathanda ukuthi kule ntaba lapha kulula ukuthi lingacatsha. Ngakho kunjalo ngangingeke ngiproceed ngize ukuthi eHurungwe khonale. Oluba ngangiphika ngentaba ongasoze ngifike eGweru. EmaGweru belanto yabonke ngamagceke wodwa. So kutshengisa ukuthi isiphatho salaba abadala bakhona apha entabeni zenezi kuyazikithi kwakucaca, ngoba nxa wawumbikeli uhlupho lwakho ubekulalela kuzwe. Le curfew yena le yangenayo benje, so besidla izihlahla labo, phila ngezihlahla labo khonapho. Emasimini kunje kufakwa i-curfew, loba wayelimile ukuthi angathola amabele, zaba izinto ezazidlelwa zinyamazana, ngoba wayengalamvumo ukuthi nxa sokutshona ilanga aphume phandle, wayengaphumi phandle. So ngabantu esidubeke sonke okufananayo, ebesifanele sifo okufananayo labadala bonabo. Baba, lingasitshela ukuthi lina ningubani? Mina nguSimeon Moyo, ngizalwa khonapha emzini 1, ngihlala ku-village Dula Majowe, ward 11. Baba, lingasitshela na ukuthi ngesikhathi seGukurahundi ubunzima elahlangana nabo kwakuyini? Ngesikhathi seGukurahundi ubunzima ohlangana kwakunengi kakhulu, ngoba kwakufika imihlobo lemihlobo yamasotsha engakwanisi ukukhuluma isiNdebele. Ngiyakhumbula kulelanga bamfica lathi thothotho laphana kwabanjaka kakhulu. IGukurahundi leyo. Akusitshele ngelanga lelo mntana. Akusitshele ngelanga lakhona lelo. Kwahamba njani? Lelo langa bathi befika basimelezela, bathi leza lapha sinathi utshwala. Bangaphi? Sathi obani? Bathi laba elibaphekelayo. Sathi bakhona khonapha. Ngoba nje lawo uyabadinga, lawo bayakudinga, liyadingana. Bakhona khona. Kodwa all right, into khona liyabafihla phela. Asibafihli, sabatshela sothi asibafihli. Nxa wena unje la ufika lapho uthi ngikuphekele, ngiyakuphekela ngoba lombhobho. Laba bathi ngibaphekele, ngiyabaphekela ngoba lombhobho. Ngoba mina thina bevele singalandawo ukuthi ungazivikela ngaphi. Okwakho ukuthi yenza khona okutshele ngumuntu olombhobho. Ngoba iqiniso sibili la masotsha ayekhona, angikhona ukuthi aye ngeZimbabwe, bayehlangene but akhanya ngananawo. Indaba sizwe ndaba. Abangakhulumi bazi ukukhangela angafuni ukuphendula. Basebekushaya yena. Kwakukushaya kuphela, lala phansi. Gama ikati ogodo ugule, azecebula isicathulo, akutshele ukuthi ngitshaya ukuthi ungazalelanini. Lamanje athi iqolo lami libuhlungu ngenxa yakhona. Yinto ubuzima esabayo la. Siyabona lapho uhamba uqhula lapha, yiko ukutshaya lokho. Yikutshayo lokho. Yide abakuthanda khona lapha. Ya. Yakathesi vele kungasokuqanda sokumele izinyalo zibuye. Babebulala kodwa bona. Labana? Kathi vele babebulala, babeze bengikhala okwesibili bethi ngifile. Bakuca ngikhona. Asebese basifica khona bengikhanga umfana. Batsha umfana wami kakhulu, nasebengishayile. Ibeliphila njani? Ibinjani impilo? Ayibinganhle. Ngoba ngesikhathi kho special kwabe bhoda sefana nomthetho lokuza kuma nje ebusuku, ukudla kwakungasekho. Akusitshele ngesikhathi sekhefyu laliphila njani? Asiphila nzima, sidla amabhala, sekudla imkhulu, impuphu yayingekho, itshukela ingekho, kungalanto ozayithenga ngaphi impilo yakhona. So kwakungafiki ekhaya? Xa uhamba ufika ethawuni wawuquma lapho utshaya inhliziyo egadi lethareni. Kwakusiba ngcono esikhathini. Ngoba uvele khona basically abona amasotsha avele bona ngani indawo le iyegcina abantu balembhobho amabhobho ya. Ngeke kwazi ukuthi badinga abantu badizekile. Ngokuthi umfowethu ukuthi abangabaphathanga kuyazi badizeke babengaphathekanga. Khanya ngesikhathi seneso ezazingasahambi kuhle. Ngoba lathi sesiphoza singabesingakafuni ukuhamba. Vele kwakuyini kanti njengoba ama-distance akhona ayekhonapha lingasela kudla manje laye babe futhi ngabe fika ukuthi libaphekele balibaphekela. Sidla okufana namkhi. Wawuzahamba ehlatheni ekhona. Ngangalali khona ilanga. Medosi Moyo. Okay. Ongalamuntu othi uchelesile nxa simi sonke la vele ubona sesaba ngani silibone eJu lapha engakasiboni. Awusitholi. Awusitholi amaflatini lapha. Kumele ngiqanse emaflatini. Lase lithona ezintabeni. Hawu. Mina ngangilapha ngathi ngiyangena la sengisemaflatini lapha ngifice nasi wardrobe phakathi ebhalweni le mina lapha kubhebha umuzi kamdala lo yena lo lapha bhebha phana mina ngicatshe lapha angiyehle kathi ezimphongo ngithi ngiyele ngithi ngiyabuya so nqwalabo sebevutha abanye ha ngaba lenhlanhla kodwa kwathiwa hey lina bafana simthini umdala lo bafana bathi angazi lo mnyani la esekhwelela la egijima wabale kwangena wabana amina mbale kangangazimela ngasuka lapho ke sebethe right hamba sifuna ukubona lapha hamba ngaphuma sibili ngakhona ukudube ukuthi baza kukaza ungalala uthoza lwenze. So umuzi kamdala uthi sombani yibo bana bamasa amale kuzeni hayi khona laba babengachisa bana amapholisa ayachisa lapha suka lapha achisa ngale ondoda lo wasuka la ehamba kwempini wathi umuzi wakhe khona mina mphezulu emaflatini imizi bhebha la. So babe ayithiselwani imizi? Hayi just drop the mic. Okay. Aku right mdala likageza sadla silithatha. Imizi ichisela ukuthi kusigcina lapha. Kathi sasingabagcini. Sasibazuzisa lapho ukuthi badle bahambe lapha bakhona noma bangalala lapha balala lapha balala laba ukuthi bangatshona lapha endlini bangabafica ke antakulunganga. So akusitshele wena lapho sibili wabakujaha khona wazi ukuthi hayi lapha nje la hey anjayile entabeni liyane sisuka siyale sithi siyejwaleni komunye umuzi komalume kodwa basifica lapha komalume basinika isitshwala sidle basinikela amakhabe basidlela lamakhabethu antu yabona bona abakarabhala suka lapha hayi sivalisane labo sithi sesibuyile ngalale nje sifica utshwala bobili sesiphenduka size tsi buyani la nivelanga thina anti lisibonile lapha sisele kuzeni ekhaya lelana bathi silaye lo mnikazi wekhaya leliyana ngale silokho sigwane kwasokushote 1 sasingu-6 ngakho basikhweza phezulu lapha baziwatshaya u-9 singabethwa so balikhweza phezu kwentaba phezu kwentaba sibethwa kwathi lo munye ngumnami nje ngokamama mnani hayi bahamba la waze wafika eGwanda lana mina lapha ngaze fika ebusuku sensehlohamba mina ukuchaya ensehlohamba bafika lapha bazama ukungithoba ngawe esitulweni into yabona ngapha zemvuvukeso ngapha even ngezandla lawo yabambuziso yena khona ukuthi kunjani hayi bangizama ngahlala insuku la seyinzwa kancane sebembazela izigodo lezi ezokuhamba ama-crutches la mbazelwe ngabanye la sengisithi eke umuntu ulotshwala ngalo ngangisiya kovala yabo ngiyahamba ngiyakhona ngilayina lomdala ngithi ngiyakhayela mbona emabilileni ngale namba naye hlohamba nahla ngaphenduka laba bahamba ngaphenduka ngathi bangathulwana wathi uthe kafuni ukulibona. Ngatsho njalo, ngathi libatshela ukuthi ndithi angifuni ukubabona bandilimaza. Ngaphenduka ngabuya lapha ekhaya. Kusasa sengithi kanzwenge ngibhode ngapha ngiye khona ngale futhi. Ngithi ngiyatheleka ngifice nampa abagcwele ekhaya. Laba bantu lapha bangikhuluma lami bathi indaba ngithi ngachaka yini. Yikho ulimala kwami elangenza khona mina. So bathi manje indaba ungayisibhedlela, ngithi angisoze ngiye esibhedlela. Bangizafica abanye endleleni lapha ngithwale nzima, bathi kuyini khonokho, wadutshulwa kumbe wathukana. Hhayi, base bembhalela incwadi, banika incwadi, ngahamba ngayedrobheni ngayokwelatshwa le. 3 months ngingahambile. So incwadi bayibhala ukuthi? Bayibhala ukuthi umuntu lo walimala, walinyazwa ngabanye bethu, wabhala njalo. Bathi semfika le bathi incwadi leyo iphiwe ngobani, ngathi hhayi ngamasotsha. Bamaphiliki babethe esibhedlela mina. Ya, hhayi ngelatshwa, ngaphiwa imithi ngahlatshwa lamajekiseni. Ngithe kwabana yikho ukuze kuphole lapha nje la. Hayi buya abantu bezembona abadala bemizi khona bezebona umuntu oleleyo. Sewubhala ukuthi nxe lami ngingazuza imbijana njengabanye. Hayi kodwa ngikwenzile kwaze kwahamba eGwanda lapha. Sebebuya sebesithi elami ibizo alisakhanyi alikho. Yikho kungazuzi kwami izinto zokuthi lami ngibe ngisidla khona la. Bathi kulabantu aba wena uhambile yini empini? Mina? Hayi thina sasivalelwa kuphela sibethwa. Sibethwa. Wonke etown mina banke umdala besekhona kudzingwa mina ngisala ngivalelwe lapha etown. Bake bakuhambisa eBhalagweni? Angifikanga eBhalagweni, ngaphenduka. Waphenduka njani? Bangijikisa bathi sala. Ngivele khonapho ngivele bechiya nje ngivele ngiqathukile konke ngale. Sile kosofa lapho sasikhona. So kodwa base befuna ukuhamba la eBhalagweni? Ngase ngihamba. Hawu. Lokho ngungamla kunjalo ukuthi yibo laba abahlala koKhenani ngale izigangi lezi akahambe. Hawu manje mina simbona ngahamba. Ukhona ngangambona esilozini. Yes, seseyikhansilini khathesi. So ngamla lo muntu ebathi elithengisa. Hayi, yibo phela abahamba bebutha thina. Wayelisotsha. Kwayehamba lamapholisa lo manje. Ama CIO. Abemota ezidlula lapha iyelo lezana ethanga kwakusala umgwaqo la wawuhamba lapha ungakafaki insimi yami la khonapha. Ngala ukuthi isalukazi uzwe phuma gogo uze ugodo lukhala phezu komuntu omdala ozala thina. Hey wena hayi thina sibili sathwala nzima ngalaba abantu. Ukwavalelwe ematoponi mina akakhulu singahlalile ezindlini lapha, sihlala egangeni kwenza ucingo emagam tree khonapha, silala sibethwa ebusuku. Kwaze kwabuya omunye umsotsha wabuye wafika wacatsha ebusuku ngama-2 wacatsha wamemeza esethutha wathi hayi kade abantu labo benzani besizwa umkhosi ebusuku, akulazindlu sisezihlahleni ufaka ucingo nje. Lapho esagcina khona ukuchaywa khona ebusuku 2 bavuka. Babe sithi balichayelana. Hayi kuthiwa isigangile sigcina abantu. Thina sithi hayi asibagcini. Uthi liyabafihla masithi lisitshengise ukuthi bangaphi. Yebafihla thina hayi asibafihla. Konke laba ama distance konke kwafika konke lalabana abokuqala kwakutshiwo njalo. Lalibagcine kodwa nama distance. Hayi gcina anti umuntu ohambayo njengoba bathe sisonke lawe usale sembuzwa ngawe anti angikugcinanga usudlule wena. So ematoponi bese ngishayelwa wena. Babelithanga ngani? Hayi anti amagama tralenswazi ahla gamu so silaliswe phansi so jaya konke khona. Uze umuntu athi kithi adle amabhivu behlezi phezulu kwethu, kuthiwa bhivu nonaka, besidla amabhivu bephezu kwethu bengasiniki. Bedla ibhifu behlezi phezulu. Behlezi phezu kwethu silele sinqunu. Udindo. Hayi. Sebezidlela ibeef inonaka. Kuthiwa inonaka. Beef nonaka. Suka lapho ebusuku khonapho sesiyathelwa amanzi. Le ngubo singaphiwe. Sithelwa amanzi. So lalala phansi egcekeni. Phansi la kungala ngubo. Emhlabathini. Lalisidlala. Saqeda 3 weeks no thinta ukudla no manzi ukunatha. Saze sazwiswa ukudla ngulo wafika wamemeza icathile laphana wabuya wathi abantu laba libenzani kade bathi hayi kuthe sibobe benza so ngobani babiza mina lomunye umfana wale esilozo wasihamba lathi ngale saphiwa ukudla ngenkomo konke lesitshewo zakhona lapho esaqalisa ukuzwa khona sesiqede 3 weeks. So bona babesithi mbani othe belitshaya? Baqamba omunye ongekho khonapho bathi nguye lo muntu othi 2 libachaye bagcina into yabo leyo kodwa babelamanga nxa mbona babelamanga kuthongo basebesesaba lo muntu wayetsho njalo wahle batshintsha lo muntu abakhipha kwabuya abanye bazelinda lapho sagcina khona ukubethwa. Abantu babesifa kodwa ngesikhathi leso. Hawu. Omunye wala phetsheya bamdubula ngikhona ekhonapho ngumeva ngwenye lapha lo omunye wafa eqamele kimi nguWilliam wala kophikelela wafa eqamele khona bakithi wayengubaba omncane banomuntu wafa eqamele kimi khonapha sibili waphongubuya babebuye laye lapha ngokuthi wayenguligorile ebuya lapha kuthula umbhobho wathi angilawo waze gcina sebemchaye kakhulu wathi mlawo ethe ngxenye uyazilamulela esenzela ukubuya ephumula babuya laye lapha kule ntaba lapho ntunga la wapha ukuthi la kungalalutho bagebha baswela kungalalutho ezama ukuzilamulela mahara nje babuya laye ntambama yikho ukufika selilala phezu kwami la lona umuntu wabe ephela lapha babebuya bemfaka ingubo ezibomvu befaka emotweni bahamba la kathi thina sesizithelile bebuya sebesiza kimi bathi wena wathi nguyihlo omncane lo muntu indaba ongakhulumanga uthule ezi-5 mina hayi vele angikwazi ukuthule ezi-5 mina vele sikhule sonke futhi bathi indaba ongakhulumanga wena uthule ezi-5 mina hayi angikwazi ngazithela karabhi karabha kuphakathi umuntu lana sebesithi kimi umuntu lo unjani ukhona uvukile ufika waphaphama ukhona uyaphila khathesi kade bona sevela lahle bamlahlela angikwazi ukuthi bamlahlela bahamba laye emoto babuya ngasambona bonke banabo lala bashaya ikhanda la wafa khonapho laye lwana wafa la babengamdubulanga wabulala utshaba kuphela yikho kwabanjalo. So khathesi mdala sekuthiwa sixoxe ngakho khonokho lina belifisa ukuthi ngakwenziwani yini lifisa ukuthi ngalina le bangalinceda ngakho? Vele uncedo siyalufuna lathi ngoba sadubeka kakhulu ngabo bana besikarabha konke uncedo olungaba khona singaluthola nxa lukhona noma imali iyatholakala vele inkalakatha noma nje sinje siphiwe into nxa uyizama ukuyidinga uyizuze noma basinike noma banike okuyinkomo ngibe layo lami ingenzela okukhulu ngizayithengisa ngidle ngithi ngazuziswa yilokho. So khathesi ukhona ukutsha kwatshintsha njani impilo yenu? Impilo vele nginje nto uyabona ukuthi sokunjani vele umdoleni alisapholi ikuchaya zokukhona amadolo asavumi lokugijima sakukwanisi yibo ubuhlungu enilabo mina. Uyakwanisa kodwa ukusebenza? Yebo. Anti utsho khona bemasimnami? Nthumbo utsho edorobheni hayi edorobheni hayi hayi emasimini ngiyazama khonokho nje njengomuntu. But umzimba uba buhlungu? Kuba buhlungu khonokho nje ubona kunje yibo ubuhlungu obukhona. Angigijimi, angikhweli ngeqe ngaphi. Into ephezulu kufanele ngibambele sibili ngihlale phansi. So la silaphana ekhaya kwakugodini ngihamba la bonkhale selulunqoba laphana. Bafika nje abanye amajaha bana babadingwa ngamasotsha. Babacelela ukudla, bacela ukudla badla. Angazi ukuthi umuntu wakumbe umbhobho wakhe edlalisa omunye wapho ukuthi ngakho wahle bafa baphuma dabuka ikhanda leli chitheke. Sazama ukwakha indlulana sayiqeda usuku siyakusa idilikile. Yini la yakha? Ithi same day. Hawu, kwavuka kunjalo. Sembuya lapha mina. Ngibuye ngifike ngene endlini laphana sokukwelinye ilanga. Ngifike ngiphumule khona ngithi xa ngiphumulile lapha ngizwe u-over mina lapha mbona ngikhangela mbona isotsha lela babe bethi dala kungaphi lapho okwakulekhuza khona okwakuduma khona sezokuduma mina hayi kungale ngoba ungazama ukukhuluma amanga kubi kungale asambe hamba khona ngale. Mina hayi kwakudubulwa lapha base bebhoda abantu bakhona bangaphi mina hayi abantu angithi kwakuvele kulabanye sakulahla abantu labasalahla thina ngaphi le abasatshonta sambeni bazihambela bona sebefica igodi lomuntu owade butheleliwa kwani abasebesithi kukhona kungayisikho kuseceleni kodwa khonapho nje ngoba sagqibela senza sokuthi bahle babona umuntu obutheleliwa kwani bathi kukhona basebebuya nanku Gwanda sesiye Gwandale sagcina khona ngale. Kaligcinelani manje la? Sigcinelwa khonokho ukuthi thina na sigcina abantu banabo asebefile. Izithuba zingaphina hayi babathatha abangani babo banga hayi sikwazi ukuthi banga kuphela hayi sabuya le Gwanda sabuya khona abasasenzanga lutho. So la khona kubekwa abantu la ngale akhona asikhona lalibaningi kodwa izakhamizi wonke wayeseduze lapho wayekhona. Akungitshele mntanati ideli beka abantu labo layenza ukuthi kuyakhulekwa kuyahlatshelwa kumbe kwaba isiphangiphangi. Ungakwenza khonokho uzibambela bakufika bakubethe kwaphelela khona abasagqibela kwaphela khona sahamba. Alifakanga ngitsho litshe phezulu? Hayi asifakanga lutho kodwa khathesi sengani kulotshana sakwazi ukuthi ngingakhomba ngithi la hayi akusakhali. This is quite an interesting story, quite sad, quite unique, and it will take us a bit of time to actually process most of these things that happened during that time. What is clear is a lot of information is not known about what has happened. A lot of conclusions have been made without sufficient information. A lot of propaganda was said, or there was a lot of propaganda around the area of Gukurahundi, around the area of dissidents. What is clear is we had 5th Brigade who were Shona and who were Ndebele. We had dissidents who were Shona and who were Ndebele. And sometimes there was a thin line between these tribes. But what is clear is that a genocide was committed, and probably the issue of dissidents was exaggerated by the government to try and deal with ZAPU. And what is also clear was the government of Zimbabwe, or the government of ZANU-PF that particular time, knew that their biggest enemy was ZAPU. They did not want to give ZAPU a chance, because given a chance, ZAPU would have contested the elections in 85, 90, and maybe 95, and who knows, they could have actually won some of these elections. So ZANU knew that their greatest threat to power was ZAPU. And they needed to deal with ZAPU, and they dealt with them through the 5th Brigade by killing those who were in the army, by incarcerating ZAPU or army officers, and also destroying the whole structure of ZAPU in the communities. As we do this series, there is a lot that we are yet to discover, and I hope one of these programs or this program was very informative, and as usual, it will lead to arguments that are progressive, that will bring healing, forgiveness, and also shed light on what happened between 1983 and 1987, where over 20,000 people, mostly from Matabeleland and the Midlands, were killed during the area we know as Gukurahundi. My name is Zenzele Ndebele. Till we meet again tomorrow, have a good day.